Forstjóri Eimskips segir það hafa verið farsælast að ná sátt við samkeppniseftirlitið greiðslu langhæstu sektar sem lögð hefur verið á fyrirtæki fyrir samkeppnislagabrot. Hann segir sektina rífa í en félagið standi vel. Sænska ríkisstjórnin gæti fallið á mánudag, forsætisráðherrann segir þá flokka sem styðja vantrauststillögu gegn honum skulda sænsku þjóðinni vísbendingar hvað eigi að taka við ef stjórnin fellur. Áform hringrásargarð á Suðurnesjum eiga að auka sjálfbærni á svæðinu og stuðla að fjölbreyttara atvinnulífi. Samgöngu- og sveitarstjórnarráðherra segir Suðurnesin allt of háð ferðaþjónustunni. Stofnun lýðveldisins var fagnað allt land en hátíðahöld tóku mið af samkomutakmörkunum. Háskóli Íslands á 110 ára afmæli og tilkynnti væntanlega sýningu Vigdísi Finnbogadóttur. Forseti Íslands sæmdi 14 manns fálkaorðunni á Bessastöðum í dag og Ólöf Nordal, myndlistakona, var útnefnd borgarlistamaður Reykjavíkur. Gott kvöld og gleðilega hátíð. Eimskipi gert að greiða hæstu sekt vegna samkeppnislagabrota í sögu samkeppniseftirlitsins. Eimskip viðurkennir að hafa haft ólöglegt samráð við Samskip en hlutur þeirra í málinu enn til rannsóknar hjá eftirlitinu. Eimskip og samkeppniseftirlitið undirrituðu sátt í gær þar sem Eimskip viðurkennir að hafa brotið samkeppnislög með samráði við Samskip á árunum 2008 til 2013. Svona máli fylgir óvissa. Og það var mat okkar að farsælast væri að ná sátt í málinu og sem að við höfum nú gert. Við höfum verið á vegferð á undirförnum árum í að gera breytingar á rekstrinum sem snýr allt frá að fara nýjir aðalegundur fyrir félaginu í dag. Við höfum verið að breyta stjórnarháttum. Eimskip gert að greiða 1,5 milljarð í sekt og þarf að grípa til aðgerða til að vinna gegn því að brot endurtaki sig. Eimskip viðurkennir alvarleg samráðsbrot í 6 liðum, miðlun á mikilvægum verð og viðskiptaupplýsingum, breytingar á siglingakerfum og takmörkun á flutningsgetu til og frá Íslandi og aðgerðir sem miða því að raska samkeppni í flutningsþjónustu svo eitthvað sé nefnt. Þá viðurkennir Eimskip að ólögmætt samráð hafi verið fyrir hendi fyrir árið 2008 en í minna mæli. Hins vegar mun eiga sér samtal við eftirlitið núna í kjölfari leiðbeiningar til okkar og hérna fögnum við því einfaldlega að fá leiðbeiningar og hérna mun það bara gera okkur auðveldara fyrir í rekstrinum fram á við. Forstjóri samkeppniseftirlitsins gat ekki tjáð sig málið en það málið enn til úrlausnar hvað varðar Samskip. Rannsókn samkeppniseftirlitsins á málinu hefur staðið í 8 ár og án fordæma. Þá hefur fyrirtæki ekki þurft að greiða hærri sekt hérlendis hingað til vegna brota á samkeppnislögum. Sektin milljarði yfir hæstu sektinni til þessa. Það var Olís sem var gert að greiða 560 milljónir fyrir tæplega 20 árum vegna samráðs við olíufélagið og Skeljung sem þurft að greiða 500 milljónir hvorum sig. Þá sekt Eimskips nú hæsta sáttarsamkomulag sem samkeppniseftirlitið hefur gert. Hvaða áhrif hefur þessi einmitt háa sekt á reksturinn? Hún auðvitað hefur neikvæð fjárhagsleg áhrif og rífur vissulega í. En enga síður, þá stendur félagi vel. Nú varst þú ekki forstjóri fyrirtækisins þegar þetta átt sér stað, en sem núverandi forstjóri, finnst þér að fyrirtæki þurfa að biðjast afsökunar? Það er sjálfum sér erfitt fyrir mig eins og segir. Þetta er gamalt mál. Ég hef leitt fyrirtæki núna í réttrum 2 ár og það var hagsmunamat þeirra sem fara þá fyrir félaginu núna, mitt og stjórnarinnar, að ljúka málinu með sátt. Og eru þá að greiða sekt í ríkissjóð og teljum málinu þar með lokið. Forsætisráðherra Svíþjóðar segir þá stjórnmálaflokkar sem hyggja styðja vantrauststillögu gegn honum leiða sænsku þjóðina inn á hættulega braut. Sænska þingið greiðir atkvæðum tillöguna á mánudag og búist við að hún verði samþykkt. Aldrei áður hefur tekið jafn langan tíma að mynda ríkisstjórn í Svíþjóð líkt og eftir síðustu kosningar. Svíar gengu til þingkosninga 9. september 2018 en það var ekki fyrir en 18. janúar 2019 sem sænska þingið samþykkti Stefan Löfven sem forsætisráðherra. Ríkisstjórnin í Svíþjóð samanstendur af jafnaðarmannaflokki Löfven svo græningjum. Þeir flokkar hafa einungis 33% atkvæða á bakvið sig en þingmenn miðflokksins, frjálslyndaflokksins og vinstriflokksins samþykktu að verja hana falli. Þangað til í dag. Det är inte ett lätt besked
som jag ger här idag. Det förstår jag. Men någon måste stå upp för Sveriges hyresgäster. Vi kommer nu att söka en misstroendeomröstning i Sveriges riksdag för att pröva statsministerns förtroende. Deilan snýst í meginatriðum ákvörðun ríkisstjórnarinnar að aflétta verðþaki á húsaleigu í nýju húsnæði. Leiðtogi Vinstriflokksins segir að með þessari ákvörðun sinni hafi ríkisstjórnin svikið sænska velferðarlíkanið. Jag står upp för den svenska modellen alla dagar i veckan. Och det gäller naturligtvis också på bostadsmarknaden. Det är nu en farlig väg som Vänsterpartiet tillsammans med de högerkonservativa nu gemensamt beträder. Och särskilt som de här fyra partierna varken är överens om sakfrågan eller har en gemensam plan för att ta Sverige framåt. Tvärtom. Auk vinstriflokksins styðja kristilegir demokratar og hægriflokkurinn Moderaterna vantraust og skömmu eftir ávarp vinstriflokksins tilkynntu Svíþjóðardemókratar sem er flokkur lengst til hægri og allir aðrir flokkar höfnuðu samstarfi við fyrir síðustu kosningar að þeir væru búnir að leggja fram vantrausttillögu. Sænska þingið greiðir atkvæði hana á mánudagsmorgun. Men de här fyra partierna, de är nu skyldiga svenska folket ett besked om vad deras regeringsalternativ är. Det här är nu en väg som de har beträtt som är farlig för vårt land. I ett läge där vi skulle behöva mer av samarbete, mer av samförstånd. Mannréttindadómstóll Evrópu vísaði í morgun frá kæru Ólafs Ólafssonar fjárfestis vegna skýrslu rannsóknarnefndar Alþingis aðkomu þýska bankans Hauck og Aufhäuser að einkavæðingu Búnaðarbankans. Dómstóllinn hafnar því að umgjörð og málsmeðferð nefndarinnar geti talist sakamála meðferð og að niðurstaða hennar jafngildi refsingu líkt og Ólafur hélt fram. Hann kærði málsmeðferð rannsóknarnefndarinnar til Mannréttindadómstóls Evrópu miðjan júlí árið 2017. Danmörk, Frakkland og Ísrael eru meðal ríkja sem hafa slakað á eða afnumið grímuskyldu. Skiptar skoðanir eru hvort fólk sé tilbúið að sleppa grímunni. 60% íbúa í Ísrael eru nú full bólusettir. Í vikunni var grímuskylda afnumin með öllu og nú eru nánast engar takmarkanir í landinu vegna veirunar. אין כוח לשים את המסכה, תראה את הפצעים שיש לנו. ברוך השם שנגמר, זהו, חלס, מספיק. שומר את הוענו ורדבקי, או כי אלבק תלפוינה פטלה גרימנה. אני אינני חושב שזה יסתיים. עדיין פה ושם, בקרוב תתחיל תנועה אווירית, ולך תדע מאין זה מגיע. תלסלגנר תוקו גילדי פרקלנדי גייר. נו ערכי לנגור שקילתה ברה גרימו אוטנדירה. Parísarbúar voru enn að venjast nýju reglunum í dag. Bah oui, mais je l'ai enlevé. Bah non, mais je suis super contente, je pourrais mettre du rouge à lèvres. Mais non, mais je suis sortie ce matin sans masque et tout le monde me regardait, j'avais l'impression d'être toute nue donc je l'ai remis. Et du coup, je vais relenlever, bah voilà. Frakkar hafa nú opnað landið fyrir bólusettum ferðamönnum. Einn vinsælasti ferðamannastaðurinn, skemmtigarðurinn Disneyland, opnaði dyrnar á ný í dag eftir 8 mánaða lokun. Þar þó enn grímuskylda. Alors bah ça se passe très très bien, vraiment les visiteurs sont hyper compréhensifs, ils savent aussi, pardon. Á meðal gesta í garðinum í dag var bandarísk kona sem var að heimsækja barnabörnin sín eftir langa fjarveru. So you see them again after how long? 1.5 years. How does it feel? Wonderful, the best. Danir máttu einnig losa sig við grímuna í vikunni. Aðeins standandi farþegar í almenningssamgöngum þurfa að bera grímu. Má ég ekki spara það? Hvordan það það? Ekki að hafa munnbindið på? Ja, men við kan gå og snakke saman på en helt anden måde. Helt anden måde, fordi mange gange så går vi jo mumler med hinanden. Og så det også det, brillerne dukker ikke. Og endda når man har solbriller på, de dukker jo også. Ja, det er skrækkeligt. Du kan ikke se noget, og så er det dejligt at se et glade ansigt. Fristiskip Eimskips Holmfors strandaði við Álasund í Noregi í dag. Engan sakaði úr 9 mann áhöfn og virðist tæpla 90 metra landskipið ekki hafa orðið fyrir teljandi skemmdum. Dráttabátur náðu skipinu aftur á flot rétt fyrir klukkan 2
og var því þá siglt til hafnar í Álasundi. Samkvæmt upplýsingum frá Eimskipi er enn óljóst hvað olli strandinu. Sveitarfélögin á Suðurnesjum og 10 fyrirtæki þar skrifuðu í gær undir viljayfirlýsingu að koma á fót hringrásargarði á Suðurnesjum. Garðinum ætlað að auka sjálfbærni á svæðinu og stuðla að fjölbreyttara atvinnulífi. Á fundi Suðurnesja vettvangs í Hljómahöllinni í gær var rætt hvernig efla eigi atvinnulíf og styrkja innviði Suðurnesjanna í átt að sjálfbærri framtíð. Þar var skrifað undir viljayfirlýsingu að koma á fót svokölluðum hringrásargarði. Það sem að eitt fyrirtæki lætur frá sér sem úrgang getur annað fyrirtæki notað sér hráefni hjá sér. Nú þarf að setja þetta saman og vonandi gerir það að verkum að það verður engin úrgangur eftir heldur aðeins nýtanlegar afurður. Fyrirtæki kynntu fjölmörg verkefni á fundinum sem eiga að hafa talsverð áhrif á samfélagið á Suðurnesjum. Í fyrsta lagi fjölbreytnin sem algjört lykilatriði. Í öðru lagi náttúrulega verið að horfa mjög mikið á grænar lausnir sem mikilvægt til þess að við getum náð okkar loftslagsmarkmiðum og okkar markmiðum í umhverfismálum. Meðal þess sem stendur til að gera að byggja hátækni sorporkustöð í Helguvík. Þau hráefni, svona nýjar auðlindir sem sprett upp úr því, það ekki bara fjölbreytt störf og verðmæti sem út af þeir skapast, heldur erum við þá að nýta auðlindir með grænni fjárfestingu. Sigurður Ingi bindur vonir við að verkefnin stuðlað fjölbreyttara atvinnulíf á Suðurnesjum, þar sem atvinnuleysi var mikið í faraldrinum, þar sem margir eru í störfum tengdum flugvillinum. Atvinnulífi hérna er of einhæft, það er of háð hérna ferðaþjónustunni og fluginu. Vexa þetta mjög hratt og mun vonandi gera það núna, en alltof háð með að hvað þetta er stort svæði. Þannig að framtíðin er björt eins og við sjáum núna næstu mánuði. Við erum hins vegar viðbúin því að þegar að séðan fer að hausta og vetra að þá verði aftur auki atvinnuleysi staðnum. En við erum bara vinnjaði því að fjölga atvinnutækifærum og þetta tekur 2, 3, 4 ár. Formaður félags barnalækna í Danmörku er ósammála ákvörðun heilbrigðis yfirvalda að byrja að bólusetja börn gegn COVID-19. Søren Brostrom, landlæknir Dana, greindi frá því á blaðamannafundi í dag að börn á aldrinum 12-15 ára yrðu bólusett í september. Til þess að hefur ekki staðið til að bólusetja börn í Danmörku en það nú til skoðunar á Norðurlöndum eftir að Pfizer fékk leyfi frá Lyfjastofnun Evrópu. Klaus Birkelund Johansen, formaður félags barnalækna, telur hins vegar betra að bíða þar til frekari gögn liggi fyrir. Vi kommer til að lave meget grundig og afbalanceret information, så både den unge selv og familien kan træffe beslutningen. Og der skal et fravalg respekteres. Der kommer ikke til at være pres eller tvang. Vi har ikke tvangsvaccination i Danmark. Det tillader dansk lovgivning ikke. Det der ikke nogen, der synes, og der nogen, der vil anbefale, og det kommer vi heller ikke til at bakke op om som Sundhedsstyrelse. Þjóðtíðardeginum hefur verið fagnað allt land í dag, en samkomi takmarkanir hafa þó sett hátíðahöldunum ýmsar skorður. Margt var þó á sínum stað, forseti Íslands lagði blómsveig og að minnisvarða Jóns Sigurðssonar, fjallkonur stiga á stokk og ræður voru fluttar. Þá fagnaði Háskóli Íslands 110 ára afmæli og Vigdís Finnbogadóttir gaf skólanum gjafir. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra hélt hátíðarræðu á Austurvelli. Hún gerði kórónuveiru faraldurinn og það sem nú tekur við að umfjöllunarefni. Framundan ekki síður krefjandi tímar sem við krefjast þess að við svörum skýrt spurningunum hvernig samfélag við viljum móta í framtíðinni, hvað við viljum gera til að svo megi verða. Hanna María Karlsdóttir var fjallkona í Reykjavík. Setjum gríð á hálendi. Og Veiga Grétarsdóttir var fjallkona á Ísafirði. Og í Háskóla Íslands var hátíðarsamkoma í tilefni af 110 ára afmæli skólans. Þar var undirrituð viljayfirlýsing á milli skólans og ríkisstjórnarinnar að setja á fót sýningu forsetatíð Vigdísar Finnbogadóttur. Vigdís færði háskólanum sverð og 2 kjóla, en á sýningunni verða munir og fatnaður úr eigu Vigdísar. Mér mjög ljúft og kært að vita af þessu í Háskóla Íslands. Sem ég hef dástað, alveg frá því mann eftir mér. Ríki leggur 40 miljónir til sýningarinnar sem verði opnuð á næsta ári í loftskeytastöðuna á Melónum. Þetta vekur, getum við sagt, athygli á glæslegu ævistarfi Vigdísar en saga hennar líka mjög samofin sögu Háskóla Íslands og líka bara íslensk samfélags. Og það var víðar fagna þó að 300 manna samkomutakmarkanir hafi sett hátíðahöldum ýmsar skorður. Haldnar voru hverfahátíðir og fólk var hvatt til að setja upp eigin þjóðhátíð með ættingum og vinum. Að
Akureyringar gengu í skrúðgöngu í Listigarðinn þar sem haldin var hátíðardagskrá og blómlegur bíll ók götur bæjarins. Reykvíkingar söfnuðust víða saman meðal annars á Klambratúni og í Hljómskálagarðinum. Við ákveðum að kíkja bara og rosa stemming hérna. Við förum út og fáum eitthvað að borða og bara skemmtum okkur. Og við leikum okkur og Við erum með blöðru. Já, fá okkur eitthvað gott að borða það ekki? Já. Já. Við komum hérna í Hljómskálagarðinn eins og við gerum nú flest ár. Það svona pínu upp ofan, það var ekki fyrra, það var minnum að vera þá. Hvað hefur verið skemmtilegast í dag? Ég bara búin að vera með fjölskyldunni minni og hafa gaman. Af hverju höldum við 17. júni? Út að þá erum við frjálsir frá dönunum og þeir furtir ekki að segja okkur, svona við furtum ekki að spyrja hvað þeir ætti að segja okkur að gera og eitthvað. Er þetta góðu dag? Eiginlega, já. Fyrir Ísland. 14 Íslendingar voru sendir heiðismerki í hinnar íslensku fálkaorðu á Bessastöðum í dag. Orðuveitingin var með hefðbundnu sniði á Bessastöðum í dag. Dagný Kristjánsdóttir fyrirverandi prófessor fékk fálkaorðu fyrir kennslu og rannsóknir á bókmenntum íslenskra kvenna og barnabókmenntum. Edda Jónsdóttir myndlistamaður fyrir forustum kynningu og miðlun á íslenskri myndlist. Egill Eðvarsson kvikmyndagerðamaður fyrir frumkvöðlustarfi dagsákjar fyrir sjónvarp og framlag til íslenskrar kvikmyndagerðar. Felix Valsson svæfinga og gjörgæslulæknir fyrir forustu við innleiðingu nýrar tækni á sviði lækninga og framlag til björgunarstafra. Jón Kristín Cortés tónlistakennari og kórstjóri fyrir framlag til kóratónlistar og forustum útgáfu söngla eftir íslensk tónskáld. Lára Stefánsdóttir skólameistari fyrir frumkvæði og nýsköpun á vettvangi framhaldsskóla. Margrét Kristmannsdóttir framkvæmdastjóri fyrir framlag til íslensk atvinnulífs og opinberar umræðum. Már Guðmundsson fyrirverandi seðlabankastjóri fyrir störf í opinbera þáu. Ólafur Flóvens jarðeðlisfræðingur fyrir forustu á vettvangi rannsókna á íslenskum orkuauðlindum. Ólafur Karl Nielsen fuglafræðingur fyrir rannsóknar á íslenskum fuglum og miðlun þekkingar á því sviði. Páll Halldórsson flugstjóri fyrir framlag til björgunar mannslífa og brautryðjenda störf á vettvangi landgræðslu. Rakel Garðarsdóttir framkvæmdastjóri fyrir framlag til að efla vitundum matarsóun, betri nýtingu og umhverfismál. Rósa Björg Jónsdóttir bókasafns og upplýsingafræðingur fyrir sjálfboðastörfi þá móðumáls, samtaka tvítingi og Þorbjörg Helgadóttir fyrir verandi orðabóka ritstjóri við Árnasafni Kaupmannahöfn fyrir framlag til íslenskra fræða. Ólöf Nordal, myndlistakona, var útnefnd borgarlistamaður Reykjavíkur við hátíðlega athöfn í Höfða í dag. Útnefningin heiðursviðurkenning til listamanns sem hefur skarað fram úr og markað sérstök spor í listalífu og samfélaginu. Ólöf hefur gert fjölda útilistaverka sem eru áberandi víða á höfuðborgarsvæðinu, til dæmis Geirfuglun í Skerjafirði og Bríetarbrekku við Þingholtsstræti. Þá var á dögunum afhjúpað nýtt listaverk Ólafar í menntaskólanum við Hamrahlíð sem ber heitið Auga. Ég var bara alveg orðlaus, og bara mjög stolt og auðmjúk. Ég held að allur svona heiður er hvetjandi. Þó að það breytir kannski ekki myndlistinu sem maður gerir, þá er þetta bara einhvern veginn svona, það ýtir aðeins undir mann og styrkir mann algjörlega. Og hvernig allir eru að fagna þessari viðurkenningu sem þú fær hérna í dag? Svo bara að fara heim í fjölskyldunum og okkur kaffinu. Og haldið upp á 17. júni. Okay. Flugfélög geta fengið styrki til að hefja áætlunarflug til Akureyrar eða Egilsstaða, en nær allur styrkurinn færi að greiða hærra verð fyrir eldsneyti þar en í Keflavík. Þeir sem markaðsetja Egilsstaðaflugvöll gagnrýna að í hvítbók byggðamál sé ekkert að finna flutningsjöfnun á flugolíu. Það kostar að flytja eldsneyti út á land, kostnaður við að flytja eldsneyti á bíla og báta jafnaður með sérstöku kerfi, en ekki flugvél eldsneyti. Í byggðastefnu hefur jöfnun verið á dagskrá, en í hvítbókum byggðamál kveður við nýjan tón. Já, við erum fyrst og fremst ósátt við það að í þessari útfærslu þá búið að taka út sem sagt að gera ráð fyrir flutningsjöfnun á flugvél eldsneyti. Við erum að fá markastyrki í dag til þess að markasetja Egilsstaðaflugvöll og Akureyrarflugvöll og
hækkun á eldsneytisverðinu með við það sem er í Keflavík gerir það verkum að þessi styrkur hann nánast í gestu. Hver lítri af flugsteinolíu kostar næstum 37 krónum meira á Egilsstöðum en í Keflavík. Munurinn minni á Akureyri. Erlend flugfélög kaupa aðeins hluta eldsneytis hér á landi en í útreikningum Austurbrúar gert ráð fyrir að þriðjungur yrði keyptur hér. Olíukostnaðar á hvert flug, miðað við þá forsendu, yrði hátt í 200.000 krónum meiri til Egilsstaða en til Keflavíkur. Aðeins 12% af flugstyrknum yrðu þá eftir, en þar að auki hann aðeins tímabundin og með hámarki. Já, og það sem þetta er tímabundin styrkur sem veittur til þess að laða að flugfélög hérna, þá hefur þetta mikið að segja, vegna þess eftir ákveðin tíma, ef þau hefja áætlunum flugninga inn, þá eru mikið dýrar að fljúga Egilsstaða flugvöll og Akureyrar flugvöll heldur en á Keflavíkur flugvöll. Við erum að vinna í því að reyna að jafna dreifingu ferðamanna um landið og það segir sjálft að ef það óhagstæðara að fljúga inn á Egilsstaða flugvöll og Akureyrar flugvöll að þá verður Keflavíkur flugvöll frekar fyrir valinu. Og það veðri, það verður fremur hæg norðlæg eða breytilegt og skýjað með köflum og víða skúrir einkum sunnan til. Hiti verður á bilinu 5-10 stig en Sigur Jónsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir veðrið að loknum íþróttum en það Edda Sif Pálsdóttir sem sér íþróttafréttir kvöldsins. Það var tilfinningarík stund þegar Danir sneru aftur á völlin á EM Karla í fótbolta í dag. Kristján Eriksen var heiðraður með ýmsum hætti, hann á leið í aðgerð til að fá bjargráð. Atvinnukylfingurinn Guðrún Brá Björgvinsdóttir fylgdist vel með þegar áhugakylfingurinn ungi Jóhanna Lea Lúðvíksdóttir sló í gegn á opna breska mótinu í síðustu viku. Og fótboltamaðurinn Sergio Ramos hefur spilað sinn síðasta leik fyrir spænska stórliði Real Madrid eftir að hafa verið á mála hjá félaginu í 16 ár. Og aður kveðum ykkur skulum við renni yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Forstjóri Eimskips segir það hafa verið farsælast að ná sátt við samkeppniseftirlitið greiðslu langhæstu sektar sem lögð hefur verið á fyrirtæki fyrir samkeppnislagabrot. Hann segir sektin að rífa í en félagið standi vel. Sænska ríkisstjórnin gæti fallið á mánudag. Forsætisráðherrann segir þá flokka sem styðja vantrauststillögu gegn honum skulda sænsku þjóðinni vísbendingar hvað eigi að taka við ef stjórnin fellur. Áform hringrásargarð og Suðurnesjum eiga að auka sjálfbærni á svæðinu og stuðla að fjölbreyttara atvinnulífi. Samgöngu og sveitarstjórnarráðherra segir Suðurnesin alltof háð ferðaþjónustunni. Stofnun lýðveldisins var fagnað allt land í dag en hátíðahöld tóku mið af samkomu takmörkunum. Háskóli Íslands á 110 ára afmæli og tilkynnti væntanlega sýningu Vigdísi Finnbogadóttur. Þessum fréttatíma lokið og það koma íþróttum á veðri. Næstu fréttir verður svo lesnar klukkan 10 í útvarpinu í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á rúv.is. En við segjum þetta gott að sinni verið sæl.